Rimchaksoa changsatai angni gital video-namo Jonsing FF-ni YouTube channel-ona ripengrang na·song angko sakantian support ka·emnade angko 6K gapatani gimin anga na·song sakanti sakprakon gisik ka·tong mitelbemo aro congratulation video, mitelpilani video-rangko mo anga tariatahachim na·simang nikkuja ong·ode re·ange niaibo. Uni gimin na·song angna support ka·jaode, na·songni share ka·jaode, angni video-ko share ka·jaode, na·song sakantian mo, je dakeba angko comment-ode na·song ka·engamo, uni gimin anga gisik saja, jekdaba comment ka·ebo, aro angni changjani kri, nupni kri kri comment-ba ka·engamo, uni gimin na·songni support ka·jaode angade 6000 subscribe-ko man·kujawachimo, na·song support ka·emna ta·rake 6000 subscribe-ko man·atjok. Degimin da·o 2000 subscribe-naba na·song dakchakatbo aro mo, aro da·o ia Tisil versus XOR kal·angna am·enga, inoni XOR-de ian angni guild-nian mo, da·ode angni guild-oan bia XOR. Jigimna bini YouTube channel-ba dongakon, na·song bisongni YouTube channel-koba dakchakatbo. Tisilni YouTube channel-ba donga. Da·o XOR-ni YouTube channel-ba donga mo. Na·song video-ko matchode nia ja·mano description box-niko check ka·atbo. Description-o anga on·atenga bisongni channel-ko sakgnini link-kon. Da·o ian first-gipa round start ka·engjok mo, ia first-gipa round re·bajok ian. Konchinok biapo re·bajok. Da·o first-gipa round ian maibako XOR-ni kal·ako nichengna mo. Darang naba chakjawa mo, ichira Tisilde ian Tisilko na·song ma·sia 3 nianni guild-ni uan 3 nianni player mo. Ora XOR-de angni player ga·akenga da·ode angni guild-oan bede. Oh bhai. First-gipa round-o jol·ple headshot kal·achengjok XOR-an. Adimna XOR ian YouTube-ode Jersey Classy Live dake donakon mo. Uni gimin bini YouTube channel-ba donga. Na·song video-ko matchode niani ja·manosa bisongni channel-koba re·ange subscribe ka·atbo mo. Bisongni channel-ni link-ko description box-o on·atenga. Da·o ian gnigipa round. Ian XOR-ni gameplay-ko na·song joljol niangkuai nina bia joljol guatna man·kugenma ma ichian Tisilan comeback ka·genma mo ma·sijaenga. Niate niani an·chingde. Da·o sakgnini gameplay TikTok are bhai headshot kal·atai dabo yo. Hacker dakpile mo. Ichi rikba mitingo mikkingo direct jotkakataijok da·o Tisilni gameplay-ko niaskana an·ching gittamgipa round ong·angaha da·ode ian Tisilko round gni man·angjok. Comeback ka·na nangenga Tisilde mo. Da·o ian maiba mil biapo. Tisil da·o ino comeback ka·na gita man·skagenma. Indiba round gnina comeback ka·na nangrok. Are headshot nangachim sikujenga. Sikujenga. Oh, body shoot, body shoot, are. Body shoot ka·emna Tisil comeback ka·angjok round sakode. Indiba da·o score-ko apsan ong·atnade. Da·o changsa comeback ka·na nangkugen mo. Observe Victory biapo. Re·bataijok brigipa round ong·engjok. Da·o XOR-an man·atgenma headshot kal·e amatgenma maichi Tisilan comeback ka·kugenma ma·sienga mo. XOR-ko niate niskana da·o. Ringwat ringwat niatani an·chingde mo. XOR. Are, XOR-ko Desert Eagle-chi headshot kal·angjok ga·sipile. Yo, Tisilba ramram ong·jamo. Gona speed donga Tisilba. Mejade Tisilmang 3 niani guild ong·jachimkon, da·ode 3 niani guild-oan beba. Uni gimin da·o an·chingde betbet joljol niangaina mo. Angni betbet joljol na·songba niangaibo sakgnini gameplay-kon. Ayo, full flag-ni control kusa kan·ekon, control kusa, maibaba, Tisilba. Angni player-rangba ian full flag-ni control-ko kal·gipa bang·a. Ichi maibarang krodomba mang. Da·ode Tisil angna WhatsApp-o aganata, nang·ni player-mangba kal·e nina skengachimde, nimna mo. Uni gimin angade angni player changbatgipako aganatjokniba ong·ja. Angni guild-oni changbatgipa nide aganjamo. Select-ba ka·ja anga jekoba anga add ka·ataia. Uni gimin XOR-ko kal·e nibo ine aganaiamo. Are XOR da·oba ian man·angtaijok, round gittam ong·aha. Na·song XOR-kode ma·sigen mo, ian Kopi Gaming-ni guild-o mijarango sile sile Achik versus Khasirang bisong kal·e nisokangahamo sile sile. Gona changa bide, one tap de, tip top ong·aia. Indiba bia practice ka·a dongjani a·selo da·o, maiba jengeno, maiman jengeno. Are, Tisilan inoba one tap kal·e man·ade comeback ka·angtaijok, score de 2 ong·jokmo. Kal·anirangde bilongen namenga, maina uchiba uchiba apsan grikenga, uchiba uchiba on·chepna man·jengane. Tisilkoba on·chepna man·ja, XOR-koba on·chepna man·ja. Headshot aro gogrikengamo. Sakgnini gameplay-an tip top ong·aia, na·simang mairokom ong·amo. Na·song bisongni gameplay-ko niatgenchim ong·ode, aro namnikgenchim ong·ode, na·simang maibabo. Bisongni gameplay-ko nijringna sikode bisongni channel-ko subscribe ka·donbo, bisongba sakgni sakgni custom ka·emna upload ka·atengamo. Aro dakchakatbo gameplay namong namjongmo. Angna support ka·gitan gimikna support ka·paibo. Oh, double headshot. First-gipa headshot nango siangja aro ian chapchapnikon skotenga guatpilaiahamo. Shotgun-chi M187-chi. XOR-ba ramram ong·ja. Indigimin bia gorangan nangatjaengjokon aro maiba ia, maikai aganma accuracy komi kal·engakon maina practice ka·a dongjaengamo. Aro kal·arang mistake mistake ong·engana. Uni gimin biara bisong changgni kal·a. Gnigipa match kal·pikoba dongane. Ede skanggipa match-ode maiba Chiselsa custom taria. Are Chisel mopen mesokenga, ga·sutile bapre. Headshot kal·ataijok. Score-de 6 ong·jok. Da·ode sawa score up ong·na gita man·gen. Ian 9-gipa round-sa ga·akengjok. Ian sawa man·anggen da·o. Sawa score batanggen. Sawa score up ong·gen. Hai, niatna an·chingde. Na·songra maikai nike na·songni mikronara. Na·songni mikronara nitoe nikam nikenga bisongni gameplay-ko. Changgipanoba Exor-ni gameplay-ko ra·bataiboma. Exor-ni sama kal·atbo. Mo. Aro Chisel namanggenma da·o Exor namanggenma ma·siko jengandiba. Mo, 39-ni player namgenma. Jonseng Epni player namgenma. Are Exor-an da·oba score up ong·taijok. Ian Cape Town biapo dakgrikachim mo. Ripengrang da·o Chisel comeback ka·na nangtaijok. Chisel baino comeback ka·skana gita man·genma man·joma. Exor-ni gameplay-ko niate nikenga. Jojola headshot man·angkugenma mo. Exor-ni gameplay-ko angni da·osa first-gipa reaction. Uni gimin angni reaction ka·anirang maiba mistake-rang donga ong·ode na·simang kema ka·aibo. Are. Headshot kal·emna da·oba tai. Comeback ka·angjok Chisel. Chisel FF. Na·song video-ko matchotenisa jeba dakbone aro challenge ka·na skoba challenge ka·aibo mo. Aro Chiselming kal·enga ong·ode na·simang angko contact ka·na man·aigen aro 39-chiba na·simang contact ka·na man·gen ne. Are headshot kal·angjok sokbanikon joljol headshot kal·angaia Chiselan. Da·ode Chiselan joljol namanggenma. An·ching Chiselni kal·ako niat joljol niaina jok. Iche Exor comeback ka·na man·a man·joba jokmo mo. Exor-ba comeback ka·nade round sasan comeback ka·na nangkuengachim. Score apsan ong·atani romo. Indiba comeback ka·na man·a man·joma. Niate niana an·chingde mo. Ga·sutile bisong gun chokobai. Build-up, build-up bisa guenga beba, build-up guang oba punggni ujane. Pongsansa, jak watpilesa kal·enga, sile silesa. Nibora, jak wate kal·enga mo. Eso punggni kal·akta, guaktaba gamja. Aro punggni guakta nikja. Four flag-ni counter-ko skigiparang changtelaro gimikan. Angni player-rangba bang·a. Second-gipa match kal·pikoba donga, anga upload ka·atgen ja·manone. Sawama sawamjonga agana tusujawa, indiba na·songni video-ko bon·e jomo. Oh, headshot kal·emnade Chisel namangjok, round bongsan man·rikaia. Exor. Biara practice ka·dongjaemanade, badigipa dakanako indakemna Chisel namatna gita man·jok, bisongni channel donga na·song subscribe ka·atbone. Bye bye sakantikon mitela.